Sute, Re Kabarakatu Yamala, Re Kabalia Kabalia, Reka Supradia Karamanda, She Rekeste Abrakadushtima, Rababababababababa, Shatarabasia Karamasakata, Reka Stapradia Karamanderebo Shaba, Re Barabare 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 Baraba, Rakataya Malaka Supradia Karamande, Ezataya Malaka Supradia Karamande Rebo Shaba, Sharaba Rabarabarabara, Shabarabarabara, Shabarabarabara, Rakataya Brakata, Rebarabarabara, Malabragadushtia Karamasakata, Ikasta Pradia Karamande Rebo Shadarabasa, Ragastia Mandaraba Shekete, Ragaduya Kadaduya, Remasa Prakadushtia Karamasaya Bara, Rabasto Prekede, Ikostorobo Shamande, Ragazi Bradishtia Karamase, Ragastopadia, Rakabarakata, Brakataya Brakata, Rekamalaka Soketelebo Shababababa. Le karama supradia karabande, izokoria masantaraba shebekete, rikosto pradia karama serebo sharabada, reba baba baba baba, shadarama kadakala, rekata yabrakadu yamala, rekosta pradia, shandarama sekete lebro supradia, sharababa baba, sharabarabarabara, shabarabarabarabara, shabarabarabarabara, rakata yabrakada yabra, ibragada yabrakadu yamana, ekasta pradishte yamandaraba sekete, lakastu pradia Manderebo Shabababababa Shabababababa Rakataya Malakasa Ibragadia Karamasakata Lekastu Pradishtia Manderebo Shadaraba Rababababababa Rakataya Malakazupradia Ekarados Tepe Izakaria Masupradia Rekosto Pradishtia Manda Rakazuya Reke Brakadia Malabrakadoste Yakaramasia Rakasto Prekete Ragaduste Pradishtia Manderebo Shaba Rababababababa Rakataya Malakazia Karamande, Ikaria Basoketerebo Shamanderebo Suyabara, Rekosto Pradishte Yamande, Rakazuya, Re Malabrakadoshte Yakaramase. Shababababababababa Rabababababababa Rakataya Malakazia Karamande Shakaria Masoke Ibragaduste Predia Rekeste Yamandaraba Shibekete Rokostorobo Shabababababa Shadarabarabara Rakabarakadarabara Ibragazia Karamandaraba Kareboste Yamande Rikosto Predia Karamande Shadaraba Siketerebo Shamande Shadarabababababa Rakate Yamalakazia Masakate Yamanda, Likosto Pradia Karamande, Shadara Barabarabara, Rabarabarabarabara, Malabra Karaba Sakataya, Rikasta Baria Karamanda, Le Karaba Shekete Rebrosa, Iderebo Shadara Masayaba, Ikosto Robo Shamande Rebosa, Rakazuya, Rekaya Malakazia Braka, Egeste Bragadoste Yamande, Rakazu Prekete Yamande, Shade Rosia Karamande, Rakasto Pradia Karamande, Zakaria Masikete, Shadara Baba. Shadara baba baba rakabakata brakazaya rekamalaka sakataya rikosto pradia karamanda shaderozia karamandere izokoria masakateya rakazuya bragadoshte kareme izokoria masakateya rekebekete yamande rakabarakataya brakadaya rebaba shakatuya male ikaria korebo santa rakade brekede serebo shabada Malabrakadu Yamande, Sharabarabara, Rakataya Malakazubradia, Rekamalakazopekete, Izakaria Masanterebo Shara, Rakadushte Yamande, Rabarabara, Malabrakaraba Sakate, Izoko Paradia, Rakaduya Malakatea, Shakoria Mase, Bragadoshe, Izoko Ramande, Izeteria Masakate. Shababababababa Rakataya Malakaziaka Rekataya Malakazo Brekete Izokoria Masanterebo Shababababababa Rakataya Malakazayakara Ikeria Masakaterebo Shamande Ize Prakaduya Rakatushte Yamandarabase Ize Keria Masupradia Rakatoya Mandaraba Shebere Rebere Malabrakataya Brakataya Rekamalaka Zuya Karamanda, Rakaria Masakaterebo Shebe, Rekaya Malaka Zubradia Karamande, Shadarabarabarabara, Shabarabarabarabara, Marabra Karaba Sakatarabaraba, Rekaya Malaka Yakarabasa, Rakatushte Yamandaraba Shebere, Ibekere, Rabarabarabarabara, Rakataya Barakata, Reka Malaka Zubradia Karamanda, Sharakazuya Karabase, Rakataya Barakata.
Shababababababababa, rababababababababa, malabrakaraba sakatarabababa, rebarabarebarabarebaraba, malabrasute, rakasuya manderebo shate, ikoria masanterebo shebe, rikosto praria karama sebe, ikarabari karabari kalaba, rakataya malakazia karabara, ebragaduste yamandaraba shebere, rikosto praria karama sekete, rakataya, rebarabarebaraba, malabrakatuste yakarama sekete, rakasto pradia, rakatuya malakatia, brakadea, malabrakadoste. Sharabarabara, Sharabarabara, Rabarabarabara, Rakataya Malakata, Ikaramasakataya Barha, Ikerebo Shakataya Malha, Ikosto Pradia Karamasakata, Ekeriama Santaraba Shebere, Ikorobo Santarama Shebere, Izokotorobo Sharabarabara, Rabarabarabara, Makaladia Kaladia, Rakatuya Malakazia Karamandia, Rebosto Pradia Karamaseketeyaba, Rakatushti Yamandaraba Shebere, Makaladia Karadia, Rakataya Barakata, Remarakatoste Yakaramasekete, Makaradia, Rakatuste Yamalaka Zubradia, Makaradia, Rakateya Malakazuya, Rebarababoste, Rimasta Pradiste Yamandeke, Rakatuste Prakadoste Yamandere Boshaba, Rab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 
rakatuste pradia, rakadoste prede, ibosto paradia shamande, idosta, rakasto rebo shamande rebo sura, rakatea malaka zubradia, reka malaka toste, ibragazuya karamandebe, rakastu pradia karamasope, rakashta yamanda rabashebe, rakataya brakataya, bragadoste ya karamase, karoste yamandosa, reka malia karabadia, roka shalamande, shabababababa, rakataya malakata, ikariama santarabashe, ikoriama santerebo shebe, lakastu pradia karamande, lekarama supradia karamande, the name of Jesus Christ, rakazuya, bregeste prakadushta. Shadarabara, Rebarabari, Marabra Karaba Sokotorobo Shamande, Lakaria doste prekete Yamanakadustepa, Rabababa, Rakataya Malakazupradia Karamanda, Ekaria doste prekete Yamalastupre, Izostorobo Shamande Rebo Suprakadia, Rakasto Pradia Karamande Rebo Shaba, Rakaia Karusta, Rebrakadoste Mende, Recosto Pradia, Shabababa. Shababababababa, Rakataya Malakaziaka, Rakasto Predia Karamasa, Shakaruzaya, Rakazuya Karazuya, Remalababosteyama, Rakasto Prekete, Rakazuya Karamande, Shababababababa, Rakataya Malakaziaka, Rekaya Malakazo Prekete, Rakasto Predia Karamande, Shabarabarabara, Rakataya Malakaziaka, Kariadoste, Rakasuya, Malebragaduste Yakaramande, Sharababababababa, Rakataya Malakazia Karama, Kariako Rebo Santaraba Sheberi, Ricosto Pradia Karamande Rebo Shaba, Rakataya Malakazia Karamande, Shakaria Kurebo Sama, Costo Pradia Karama Sekete, Ikaria Basoperia Karamando Rebo Shaba, Malabrakaruste Karamalika, Recasta Pradia Karama Seberia, Casto Prekete, Costo Pradia Karama Sekete, Rakazia Karamanderebo Shabade, Costo Pradia, Rakatia Karakadia, Recosto Pradia Karamanda, Brakaduya, Bragazo Prekete, Shabarabarabara, Rakataya Malakazia Karamanda, Karia Karaba Santa Rebo Shabaradia, Rakabalakataya Brakata, Brakaduya, Rekamalakazoke Rebo Shandarabase, Izokoria Masakatu, Rakatuste Pradia Karamande, Rekabarakatuya, Rebobobobo Sante, Rekaya Malakazia Brakadosta, Shababababababa, Rakataya Malakazuya Karamanda, Shakataya Malakatuya, Reke Brakaduste Pradia, Shakaramase, Izokoria Mande, Sharabarabara, Rakataya Malakata, Ikeria Karamasakaterebo Shamande, Share Rosia.
Shaderozia karamande, Izokoria masandarabashe, Rakataya barakata, Bragaduste pradia sayamanda, Shababa baba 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 baba, Shababa baba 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 baba, Mala rakatuste yakaramase, Dieu des esprits des prophètes, Dieu des esprits des prophètes, Sharakazuya karamande, Le cariasto prekete yamando rebo, Shababa baba baba, Père yakasute rebo shamande, Père inonde-moi de ta présence ce matin, Rakaste prekete shte yamandaraba supra, Kariyama santerebo sharabasiye. Rakabarakataya, Rakataya Brakata, Reka Malakazuya Karamanderebo Shabara. Père, je vais être cette personne inondée de la présence de Dieu, inondée de la gloire de Dieu, inondée de la gloire de Dieu. Quand je marche, Père, je désire que la gloire de Dieu se fait voir par mon canal, dans mon langage, dans ma façon de faire. Rakasto Prekete, Ibragadushte Yamala, Ragasta Prakadia Karamande, Shababababababababa, Shabababababababa. Rakataya malakazia karama. Ekariados te preketea, Lakazupradia Karamande Stebo Surama, Rababababababababa, Rabababababababa, Shabababababababa, Makaladia Karadia, Rekaya Karusta Parade, Izokoria Masanterebo Shibarada, Reborobo Shamanderebo Suramande, Sharabarabara, Shabarabarabara, Rakataya Malakazaya Brakada, Ikaria Masanterebo Shidaraba Sokete, Ikoria Masanterebo Sharabarabara, Rabarabarabara. Rabarabarabarabarabara, Malabrakaraba Sakataya Malha, Ikariama Santerebo Shia Barabara, Reboroborobo Shamanderebo Sukariabare, Elekasta Pradia Karamanderebo Shadabara, Rakastu Pradia, Makaladia, Rekasta Prakadushte Yamanderebo Shabarada, au nom puissant de Jésus. Père, inonde-moi de ta gloire ce matin, inonde-moi de ta Shekinah ce matin. La Bible déclare dans le livre de 1 roi, la Bible me dit, Père, lorsque le temple était fini, lorsqu'on a fini de construire le temple était inondé de la nuit. Le temple était rempli de la gloire de Dieu. La gloire de Dieu inondait le temple à tel point, Père, les sacrificateurs ne pouvaient plus exercer le sacerdoce. Oh Dieu de gloire, la gloire est donnée pour le repos. La gloire est donnée pour des mystères. La gloire est donnée pour des miracles. La gloire, oh Dieu, est lorsque la gloire descend, lorsque la gloire inonde, Père, la gloire nous transporte dans d'autres dimensions. Père, en ce matin, Dieu, je désire ta gloire. Je désire ta gloire. Être inondé de ta gloire, être inondé de toi, Dieu de gloire. Je désire de toi, Père. Inonde-moi de ton cabot de ce matin. Je désire le cabot de Dieu, le cabot de Dieu, le cabot de Dieu. Père, en ce matin, que mon esprit, mon âme, mon corps soit inondé ce matin du cabot de Dieu. Que mon esprit, mon âme, mon corps soit inondé ce matin de la présence de Dieu. Soit inondé ce matin de l'esprit de Dieu. Père, que mon corps soit saturé de ta présence. Que mon esprit, mon âme, mon corps soit inondé ce matin de la présence de Dieu. Père, qu'il n'y ait plus d'espace, qu'il n'y ait plus d'espace, que je sois inondé de la présence de Dieu, de la gloire de Dieu. Que mon être tout entier soit inondé ce matin. Que mon être tout entier soit inondé ce matin. Père, inonde-moi. Père, remplis-moi. Père, prends-moi. Père, inonde-moi. En ce matin, Père, je désire être inondé. Je désire être rempli de la gloire de Dieu ce matin. Père de gloire, inonde mon âme, inonde mon âme, inonde mon corps, inonde mon esprit. En ce matin, Père, viens prendre possession de mon être, oh Dieu. Rakastu pradia, shababababababa, shababababababa, rakataya malakaza, ikaria masakataya bara, ikoria masanterebo shaba. Le barabare barabare baraba, le barabare barabare baraba, marabra kaduya karamasa, malagadusha, rekaya malaka supradia, rekasta pradia karamande, shababa baba baba, shababa baba baba, rakataya malakazia kara, ikoria masanterebo sharabara, rababa baba baba baba, shababa baba baba baba, rakataya malakaze, ikeria karamasikate yamande. Père, de la même manière que je sens la transpiration de mon corps, Père, que ça soit la gloire qui inonde ma vie. Père, inonde-moi ce matin. Inonde-moi de ta gloire. Inonde-moi de ta gloire. Inonde-moi de ta gloire. La gloire de Dieu dans mon corps. La gloire de Dieu dans mon âme. La gloire de Dieu dans mon esprit. Inonde-moi, Père. Inonde-moi, Père. En ce matin, Seigneur, je désire vivre ta gloire. Je désire être inondé de ta gloire. Shara Karuzabara. Ibragazuya Karamasa. Rekasta Pradia Karamande.
Sharabarabarabara, Shababababababa, Shababababababa, Malabraka Hakatushte Kahamanda, Izakaria Kuraba Santerebo Shabare, Izotoria Masanterebo Shiabarakarusta Pradia, Rakazia, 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 Malakarusta Prakadia, Rekasta Pradishtia Manderebo Shaba, Rakatia Malakazia Prakadusta, Rakasto Pradia, Rakataya Malakaze, Rebarabare Barabare Baraba, Malabrakazuya Karama Shekete, Rakasto Pradia Karamande, Shabababababababa, Shabababababababa, Malabrakazuya Karama Sekete, la gloire de Dieu ce matin, la gloire de Dieu dans ma vie, la gloire de Dieu dans ma vie. Père, inonde-moi, Père, de ta gloire, ô Seigneur, inonde-moi de ta gloire. Inonde-moi de ta gloire ce matin. Rakasto prekete yamala, shibragadu yakaramasa, rakasta pradia, sharabarabarabara, sharabarabarabara, shabarabarabara, rakataya malakazia, rakasto prekete mustayamande, sherakazia brakazuya, bragabakata, bragazia bragaza, rekamalakazuya karamande, sherabarabarabara, rabarabarabarabara, rabarabarabarabara, rakataya malakazia karamanda, rakasto Prateya Malakazuya, Rekosto Pradia Shamande, Shamandea, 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 Rakazuya Brakaduste, Rakasta Pradia Karamande, Share Rosia Karamandusa, She Rakasto Pradia Karamandusa, Rakazuya Brakadiste Yamandesa. Oh Dieu de gloire, Père, inonde-moi de ta gloire. Père, aujourd'hui tu as voulu que ce soit moi qui intervienne à l'église. Père, je désire de ta gloire. Papa, je ne m'habitue jamais à l'expérience ou à l'habitude. Mais Père, il y a une seule chose seulement qui m'anime, une seule chose à laquelle je m'habitue, c'est que le Saint-Esprit me dirige. Papa, je me confie en toi, en ce jour. Viens diriger ma vie, viens diriger même tout ce qui va sortir de ma bouche. Père, que ce culte de ce soir soit dirigé par toi-même. Je parlerai sur la gloire de Dieu. Père, inonde-moi, afin que Père, que je fasse sortir uniquement ce que tu vas mettre sur ma bouche. Que l'honneur et la gloire te reviennent ce matin. Merci pour ta grâce. Au nom puissant, glorieux de Jésus, j'ai ainsi prié.